galuega tetele ma le malosi teu eletise. Ua pe le Aso Sa i le aoauli i le taeao ia le motu o Upolu, toe pe anapo, se aumai se finagalo po o le a le tulaga ua faaletonu ai faapea. Ia, faafetai. E muamua ona ou faamalulu atu i le mamalu o le atunuu i tulaga na tulai mai i le Aso Sa, ia faapea foi anapo. O le o le mea lava latou, e le o se tulaga o se galuega foi lea faafuaseia po ua leva tatau ona logo atu ai le tatou le mamalu o le atunuu. Ae o nei mea o tulai mai, ua faafuaseia le tulaga ua mafua ai ona motusia le eletise. O le lea lava sa tau sue e le tatou EPC le tulaga ua le stable ai le tatou eletise. Ma o se galuega foi na ou auai i le Aso Sa, ou auai ai anapo. Ia, o le mea tonu lava, o le mea lava ia ia silafia e le mamalu o le atunuu le galuega. O le galuega na fai lau faatonuga e tape uma le ia le eletise ona o le tulaga o le saogalemu o alo ma fanau o lo o galulue. Ou te iloa foi e malamalama le mamalu o le tatou atunuu. O le tulaga tonu lea e taoto ai le faaletonu i le taimi lenei, manatua foi o le 2012 ea, ia, lea na faataoto ai le tatou galuega lea i Fiaga. O lo o i ai tatou cable malolosi lava lea e sau ai le tatou eletise mai uta i Fiaga agai i Fuluasou. O i ina tonu la lea o lo o ua find out ua tupu ai le faaletonu o le o le eletise. Ma e pei ona silafia, e i ai le sooga i totonu o le malae tapolo lea sa faatino ai le latou galuega. O le sooga lena sa tatau ona fai faalelei i le taimi na faatino ai le faapipiiga o mea ia i lena tausaga. O le mea ua tulai mai, o mea masani lava ia mo uaea eletise malolosi, e tatau ona alu i totonu o paipauga foi e sefe aua ne i oo i ai se vai. O le sooga lea na fai mai nei i le tulaga lea na maua, leai se paipa na faaaogaina i le taimi o le first installation. Lea la e mafatia ai nei ia tatou aufaigaluega i le taimi lenei e tau aveese le vai ma tulaga uma ma mea faapena i sooga ia sa faatino. Ma e uma atu foi lea o le isi sooga lea i totonu o le malae tapolo, ia la foi ua i ai isi sooga ia na mai ai i Fiaga i le mea mamao lea i Aleisa e tau mai i. Lea la ua avatu i ai ia lau faatonuga i lau aufaigaluega, overhead loa laia, a, faaalu i luga ia le tatou uaea lea, ona e le mautinoa foi pe te i ua tupu mai foi se isi faaletonu i se isi foi sooga e agai agai i Fiaga i le mea mamao. A o lea o le a taumafai le tatou aufaigaluega e toso i luga e overheads i laina i pou ina ia aua ne i toe tulai mai se faaletonu. Ae ou te tatalo atu ma lou agaga faaaloalo i le mamalu o le tatou atunuu, ia lava papale ma lava onosai. E tatau foi ona tatou alolofa i alo ma fanau o lo o galulue ne i tulai mai se faaletonu. E le o nei mea o eletise e le faigofie, e le tau lava ona faaeteete le faatinoga o galuega. Ona o se isi lava galuega, ia, ae faamalulu atu ai i le tulaga e pei ona tulai mai foi anapo. Fesili. Saunoa lau Afioga i se faatalanoaga i le Aso Tuanai e afi le ua tagai Matagaluega e toe aumai. O le a se vave ua tagai i ai lau Afioga? Ia, e i ai le gaoioiga vave o lo o faatino, ae pei lava ona ou fai atu, o lo o, o lo o lava le supply a tatou afi o lo o i ai nei. A o lea ua mautinoa nei le tulaga faaletonu, ia o le fesootaiga lava lea o Fiaga ma Fuluasou. A o le e le o nofonofo foi le tatou faigamalo. Lea ua uma ona aumai le ma talia mai e le Kapeneta le isi foi au talosaga, aumai nisi afi fou se lua, ia faaleoleo ia lava ma totoe ia se malosiaga foi lea leaga o le mea, o lea lava e alu i luga ia le faaaogaina e tagata o tatou tatou atunuu o le eletise. O lona uiga e le mafai ona matou nofonofoai ai. Tau lava na o lea e mili le tatou faaaogaina eletise i manaoga o tatou atunuu. Ia, e pei o le tulaga lena, ia, ou te iloa nei o lenei le fono a le Kapeneta, ia, o le a pasia ai isi afi fou na e lua e faaopoopo i Fiaga o tatou afi vai, ia ma aafia i taugaluega. Manu ua oo lou finagalo i afi. Ia. O lea sa i ai se finagalo o le Taitai o le Itu Agai i nisi o auala o faasalalauga, Ia. e taua ai ua faaletonu afi ia, ona o afi na faatau mai i nisi o au kamupani e tou te faauo. A o lea ua maua le avanoa e fesili atu ai. Manaia, manaia le faafesili o Tagavaia. O le okaga mai nei o afi, e le faia e se Minisita ma se Kapeneta ia le okaga o afi. O afi e oka e le aufaigaluega, e le pulega a le EPC. O la foi la i le EPC, pe a tou mananao e le a saili le mea moni ma le amiotonu o mea ia, ia o upu lava ia a si au e na o le tauai mai lava. Ae o i ina i totonu o le tatou pulega o lo o i ai ia le faamaninoga ma faamaumauga moni, o afi ia na oka e le EPC, o afi fou lava e fa. Lea la ua, o lea la e oo i le taimi lenei o la e ua faaaoga afi fou e lua i Savaii, lua i inei ia tatou. Ia, e pei o le faamatalaga lena, faamolemole le tatou atunuu, se aua ia tatou te talitonu i mea, o si au uo ia e faapena lava, e tu lava liai mai liai mai, ae pau lava ia o afi fou na ou taunuu mai i le taimi ua ou galue faa-Minisita ai le tatou Malo, na ou na oka mai, a o lea ou te Minisita. A o le tele o afi ia na i ai, na o afi tuai lava mea na oka mai i lona taimi. Ae ou te le manao ou te toe foi i tua Autagavaia ma lau Susuga i Tusitala i na mataupu. O le mea foi lele a ua ou tau mai loa o faaletonu, ou tago e faalelei, ae aua te toe fesili foi i tua i mea ia ma le vevesi ai. Fia se tupe lea ua le maua e le Faalapotopotoga i le motusia o le eletise mo le motu atoa, ia aemaise e lua aso, Aso Sa, toe po le Aso Lua. Se i ou alu atu la ou te tago i lau calculator ma au mea na, ia ona ou tago loa calculate atu le se aofaiga o se tupe. Ia e pei lava, pei ona ou faamaninoa e se tasi o tatou faatalanoaga, o le EPC, e le i omai e suetupe, na omai e fai le auaunaga i le atunuu. A, mea foi la lena e pei ona ou fai atu e le faigofie le faatinoga o galuega a le Pulega, ia ae ou te tatalo atu i le tatou atunuu, tatalo mai. A, e oo foi lava i tou silasila atu foi i isi atunuu ua lolovaia, ua pepe paoa, e le na o tatou. A, ae o le agaga lava ia, o le tou tapuai mai i le galuega a alo ma fanau o lo o faatinoa le auaunaga mo le tatou atunuu. O lea la ua faatino ia ia mea ina ua toe faafoisia le eletise, is there a possibility i aso i luma e toe pe ai faapea ia ma tusia ai ia le eletise i galuega o lo o faatino? Ia, o lo o e faapena le mea o le a i ai ina ia expect e le atunuu ia tulaga ia pei ona ou fai atu. O lea ia a toe fai atoa lava le galuega lea e alu atu i Fuluasou e tau i Fiaga. O lona uiga, pei ona ou fai atu lau faamatalaga, e le mafai ona galulue alo ma fanau a le atunuu ae faaola le paoa. O uaea malolosi ia e agai mai i uta i Fiaga, e le tutusa lona malosi ma le paoa lea e faaaoga nei e tatou i o tatou fale ma mea faapena. O le matuai malolosi lava, tulou le faafogafoga a le atunuu. A fai a faapea ae te ususu ae ae maua se isi o le aufaigaluega i le paoa lea e sau mai o, lau tala ma le moe o le upu e to ia te au, tulou le faafogafoga, vave lava ona malala le tino o le tagata. E fai si malosi. Mea lea ou te tatalo atu ai i le tatou atunuu ia outou alolofa, tatalo mai mo galuega a alo ma fanau o lo o faatino. Ou te iloa la e i ai se fuafuaga a le Pulega o le Faalapotopotoga ia logo le atunuu mo sina afa itula po o se itula ae le i faia le tulaga lea. O le tulaga lena lea e i ai. Ia e pei ona ou fai atu, e le tasi ni sooga o le cable lea mai Fiaga e tau mai i i le mea lea. A faapea foi e tulai mai se se tulaga pei o le mea lea na tulai mai anapo i se taimi, ia outou silafia ma malamalama o lea ua ou faamatala atu. E le alo foi au nei ma le Kapeneta ma le tatou Faigamalo ma le Pulega i lalo o se ata o se laau, e o lea e faamatala sao atu lava le tulaga lea ua i ai. O le a sou finagalo pe a i mea nei ua leaga i le tulaga lea o le pe faafuasei, aemaise lava mo mea nei alu i le eletise? Ia, e faafetai i le manaia foi ia le faafesili lea. O le mea lava ia ia tatou i le mamalu o le atunuu, a pe le pao, o le tatou galuega lena e fai. Ka pe palaka o tatou pusa aisa, ka pe palaka o tatou TV, o mea uma faapena taugata, e tatau ona tatou tapeea. Mafua i se a le faamatalaga lea? Leaga o e i ai lava taimi a toe ola mai le power ua ola mai, e maualuga mamao le mea le power e sau agai i luga o uaea. E ono, e le faapea o le a alu alu faasoloatoa, e i ai taimi e maualuga ai le power o le a faasau taimi e faaola ai, ia ma faaleaga ai ia ni meatotino ma ni mea aoga a aiga. Ae o lau lava lena tuualalo, a i ai ni tulaga faapea, ia, o le tatou galuega lena o le tatou puipui i tatou meatotino. Tasi lava lau fesili, afi ia e lua e fou ia ua i ai le finagalo o le Kapeneta e toe aumai, fia se tupe e faaalu ai? O lo o fuafua le vaega lena pe o se mea o le $5 miliona, e le taugofie. A $5 miliona na e tau faaalu e aumai ai ni afi se lua e ese mai ai ma le freight ma le tiute o le a tapena i ai le tatou EPC. O lea e i ai le finagalo a na faamatuu se isi tupe o le $51 miliona o lea le poloketi i nuu ma itumalo e aumai nisi afi. O lo o lava le tupe, o lo o tele lava tupe o lo o i le Malo, e le toe manaomia e faaalu lava ia poloketi ia i le $51 miliona, ia a la lava e i ai tupe o lo o faaagaaga mo le tulaga lea i le tatou EPC ma tulaga faapena. O le a le, lau Afioga, o le a le saogalemu aua o lea ua e saunoa e tuu i luga laina ia. O le a le saogalemu mo le mamalu o le atunuu? O le, e saogalemu, pei lava ua leva ona tatou amata mai le tuu o laina i luga, i luga o tatou pou. Ae pei sa ai i lena foi taimi sa fai ai le installation lea mo le faapipiiga o tatou afi ia i Fiaga ma le tulaga foi lea. Ia o le mo le need o le faiga o le installation ia underground. A, ia peitai ane, ia o lea foi e tilotilo atu, e i ai foi faafitauli i le tulaga i le faatinoga o le galuega. O le soona ia i lalo underground ana faapea e lelei ona faatino, e leai lava se mea o le a tulai mai ai se faaletonu. Ia peitai ane, o lea ou te fia talanoa nei i le management a le matou EPC i le kamupani na faia, a, ia ma tulaga uma po o aisea, po o faafefea ona award na galuega, a. Ia, o mea uma faapena ia manino ma malamalama ai foi le atunuu ne i tuai mai ia ita lenei mea. Ia e manatua foi, o au o le Minisita ou te le alu ou te tago i na uaea. A, na pau lava le mea lea ia, o le lipoti mai e le Pulega ia te au, ia, ona ou talanoa atu lea i le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai mo lenei aso. E tasi lava le fesili lau Afioga, o le a le umi la lea o le a faatino ai galuega faaleleia ina ia expect ai e tagata le pe ma le motusia o le eletise? E fuafua i le latou galuega. Okay. A, e fuafua lava i le faatinoga o le latou galuega, pau le mea, ia tatou tilotilo, e mamao ia o le sau mai Fiaga i nei. Ae ua lea ou te le o iloa pe i ai ni soona mai i se mea o luga o le auala i Aleisa, ia o lea ou te le o iloa. Atonu le iloa pe na o se vaega o le laina lea e overhead, ae taatia lava ia le isi vaega. Ou te le o mautinoa la ma te le i talanoa ma le pule a le EPC. Faafetai lau Afioga.